Ikarayo nga inkalaygi kadagiti ununoy ko adi kaaklunen taim pagaro mun sa abareng-bareng urbot alila manang irurumen aniya gustuem adengge ang pagkamukhayan day ka kaasin tapnon ayat ko't pasublyen kaya nagbiyaga asita dalingen dairot ang kariken sa patak awan patien nayas na ka na panagununoy ko di ka pa'y denggen amin na pananggundigun ko ikapa'y laisen ang panangidananes panangiruruben aniya gustuem adenggen